Ég myndi segja að sé engin munur á fötluðum og ófötluðum í listinni. Hún myndi mig á, til dæmis stundum vorum við að mála og hún fór að skellihlæja. Hún fannst svo gaman að vinna. Og ég hvað, það svo mikið fjör. Þú sem myndi þessu húsum og þessu líka. Ég flott. Hún myndi mig til dæmis einmitt á einmitt þessa hlið myndlistarinnar þar sem hún gleymið bara og það gaman saman og þú ert að detta inn í myndefnið og hafa það bara verulega. Það svona skemmtilegt. Fyrir mér mótorhjól mikið frelsi. Kannski mætti segja að hjólastólinn sé mikið frelsi. Fyrir kalla líka. Við eigum bara eitthvað sameiginlegt í listinni.